Pa oa o tiwall saout, Ya, setu. c'hwi poa amzer d'ur traoù-all. Ah bah ya. Sur war, Mais- petra. mais Papa passe ba tout parker. Ah ya. Ba lo parker, ni na labour gar saout. Eh, mais ici de l'era. Ya, ya, stag oa da chanch plas. Ah ya. Ya, mais an se ben ui oa gar saout, hui oa gar saout, oa Ben, veze ya, ket veze ket stagen. Ni eus bet ba ferm, ni eus bet paen, ba nel ni eus bet daouzek, ba... Ah, ben, bien sûr. Ni na kalz mais ni na unan a oa anvet mae. Ouz ziwall e real. Ah, ben, bien sûr. Hag e gase reel o... Aze oa labour ar vigwal mont da ziwall ar saout? Pande. Pande. Abre de vintin ba namzer emañ. E e, brommel, De- ye. De... Per e kreste, benek. Ah ya, ha petra war veze pa oa just war ar vuoc'h pe ar saout o vont kuit eus chapa... E veze frechen. Ya. En eus en piket ga... Ah. Gar e lien vras. Ar c'hwi oa o redek war o lec'h? Penaos oa? Ah ben, tout, ye, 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 tout a heul. Ya, mais resevet pemp ur kilometr, veze ket ket. Ye, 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 den ket. Ha de noz e teuien ro du ger. Ben, Ah, ya. Mais y en a In a ouie peseurt hent kemer vit da distreiñ. bien sûr. Ah, Ya, ya. mais y en a graet ul lon a domaj. Ah. Ya. Ha den hen, mais den han, Den han, Taol taol. non, mais bien sûr, le... Ouais. A wecho, de na eur, y a vrechet e dija. Ye, ye, ye. Et de- Ye oa zoud ben oa en piket ga... Ya, ya. Gar jardin, en zen. Ah. Ah, chez e oa memes tra, hein. O de, ye, ye kuit, ye ne fe an. Ah, ya. Hag ar reel ye da heul, quoi. Ah, bah ya. Ben, bien sûr. Ah, vit ar saout be oa wechoù ar vuoc'h gentilor get ar real pe droukor pe chebe kudennoù gant kerniel, Oh, ya. problemoù nan. Geo. Oa nan a oa Ye, zo. broche. Morfad, morfad ouz oa de zo, mod a fet tut a ta zo. Ye rali pe ar warni. Warnoun. Ah, ye. Warnoun, Ah, ye, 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 ye. Mais maintenant, on me fait comme un plan, me fait. Ah, ya. Dale, dar wele ma c'hoar, i rale pe el her. Red oa bet de me sa de gwerzini. Ah, ben, Ye ye. le lac'han. An hani, an hani oa gwerz do, oa ki moen don a ben Ah, eus non, ti. non, Non, c'est non. Ya me te a ben eus ti, me koz me mer vaz. Di wele ma c'hoar, ba pen ur park. Ye de Ja. tao da laborat kamasat. Bo, Ah. stud ar c'hoal o betra bestaden o... Ah, atav un dra bennak d'or. Digan kool. Hag me me lart ma sa, me la re me ur ber kool ma ket ket tra. Aha. Neuzen me gase liamo. Aha. Ha me la re, me re pukel bern o ber pe seiz bern mosen. Hag yante da garaneg e gar. Ah, ya. Gar c'har hag ar jo, quoi. Ah, neuze betrabez ar saout? Ur saout hag c'holl, kool, Ouais. hag, ye, ye. Ben vam kar saout, oa da tra rond drej, l'er ve drej, Ah, ya. ur saout beur an kene. Oa da tra rond drezen a vi la kario ta bous, quoi. Neuze ne ben, oa da kas ur saout a bret, Donc, fallait koud oan les gwer, les vaches zen laket a, zen kaset a yo dour. Aha. Do vit ar vuoc'h. Ar Ye, saout. ye, ye. Penaos veze kaset ar D'ur dour? ouez, d'ur ouez. Ne oa ket dour bar Hag- park? Ah, non. Non, oa ket Ah, ur non, ster. non, non, pe, oa da- ge d'ur ouez da, da, da yo dour ur saout. Ya. Ah, ye, oa ket bar ket... Prajo, ya, mais pas. Ye, bar prajo, men de, oa da kanet da yo Den dour. dour, quoi. Ouais. Ar er zen kastor park, donc ne ziwall enne. Ar ru jomet da Hag zibi gete? tro kreste geten Ya. tro digier koz oa ret dom. Ah, ya. Hag e gouche ge oa tro panabardae bar Ah. c'hraou. Hag de noz, goz oan gweret, zen kasse mezen dro, bar praj er neuzen. Ya. Eus ez fisel do los. Ah, ya. Deus o fav. Et dem geret oio los, dem hag dreus ret drouk, hein. Hag e wecho, ben oan bouezet, de bout de gweret ga inan, ben. Ye, ye, ye. Ah, Hag ye. e ge gar ket an el, ye. Ah ben, e wecho ye reeke o leiz, ne. Ye, ye, ye. Mm. Geret oio tre, troio Ah, taol. ya. Ben oa di bet François Capitaine. Mhm. Me sa de ma mamm oa oa de... D'ur fest. E oa de de fest pa molen. Aha. Ah, ye oa de de ger, mais pel, pel... Pel ar ler, quoi. Ba, pel ar ler, de loz a pel de banoz. Ha lâr oa din, ma 13 vloaz, lâr oa din gweret... Ar saout, yeah. Ar saout. Ma 'm eus gweret, met unan e charae tamm laezh dimp. Ah ben nann. Tamm, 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 tamm. Nann, ne blije ket deoc'h. Hag ben e oa digouezhet ba gêr, ma 'm eus lâret da mamm, ba ouzh 'neus graet tamm laezh dimp. Ah ben ma soñjan da c'hwere. Hag a zo mat. Hag Ben eo ba Kergroaz. Yen a vui me div deoc'h peogwir ar lec'h brezel e oa na ket netra bet enne. E ben oa ket moaien din gwer enne. Yen reie ket tamm laezh. Ah nann. Oa Nann, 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 nann. Hag e refe ur paio doc'h. Oh, ma doa e oa dezho. Ya, sûr. Hag me breur, oa yaouank. He oa bet un tammig am ba Kerlijan gozh. Ah, yeah. Di Ya, oui, gwern saout. Ya. Ma douean ket petra en eus graet d'ur saout, zur, yen. Jon eus gwer leh, en div. En div eus ar lec'h de vintin ben mamm so oeit. Ba c'haou, ye gren e vos. En div vioc'h. Ah, yeah, gen fer an dioc'h. Mais oa ket din, de mamm. Alors mamm lâre me petra vez graet de saout. Der ta, peogwir Ya, ran ket me kran. Mais graet netra, ma ne ret tamm laezh din. Mais non, a oe gwerin, eh. E petra eus graet, ma dou ye graet a dir. Bis a ran der, Zur ma skoier, mais je uion ket petra na graet. Ah, yeah. Zur, Ah, oa me bet an garan dra. ket skoad ar nae, ma.